shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw kabu gara, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu mi ga law. Dai ni March shata praw 3 ya, laban bat 2 ya shani re, Jinghpaw shata hkru ta, rumhpang 1 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ntau lamang hpe hkap madat la lu nna, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe na la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 23, kaji 1 kaw na 12 hta na rai nga ai. Laika ka sara ni hte Hparishe ni gaw Mawshe a tingnyeng hpe madu da manu ai. Dai re ai majaw, shanhte tsun matsun hpe hkan galaw, hkan shatup nga mu. Rai timung, shanhte a arawn alai hpe katsi hkum la mu. Kaning rai nme law, shanhte hkaw tsun ai hpe shanhte n hkan galaw ma ai. Shanhte gaw li ai lit ni hpe baw nna, masha ni a lahpa ntsa e mara ya ma ai. Rai timung, shanhte mahtang tinang a layung hte pyi, dai lit ni hpe ahtawk na n kam ma ai. Shanhte galaw ai amu mahkra gaw, masha ni e mu lu na lam sha galaw ma ai. Tinang a lakhpoi ni hpe kaba jat nna, shanhte a ban byau matu ni hpe sharen jat nna, bu hpun ma ai. Poi shingra hkan e reng grau ai shara ni hpe mung, nawku jawng ni hta reng grau ai lahkum ni hpe mung, madu la mayu ma ai. Gat hkan e shakram hkrum na hte masha ni e, Rabai e ngu hkungga jaw na hpe shanhte sharawng ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jachyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, laika ka sara ni hte Hparishe ni a sawt ai myit hte mying dan hkung mayu ai myit ni hpe na la lu ga ai. N kaja ai lam hpe koi yan, kaja ai lam hpe galaw na matu, rap ra tara hpe tam na matu, anhte hpe Chyum laika daw langai hta saw shaga nga sai hte maren, Madu Yesu gaw anhte yawng hpe tinang a myit kraw kata hta masu jahpai ai hku n re sha, tinang a myit kata na sumru da ai lam ni hpe asan brang tsun shaga chye na saw shaga nga ai. Dai majaw, tsun shaga ai hte maren, tatut mung hkan galaw sa na matu, anhte yawng hpe Madu Yesu saw shaga nga ai. Shing rai, ndai lusha kam ai aten ladaw hta e, tinang a myit sawn sumru ai lam ni, shani shagu na tsun shaga ai ga si ga ngau ni, galaw sa nga ai magam bungli bungsi ni mahkra gaw, bung pre hkra shakut sa ga. Shing n rai yang, Madu tsun shaga ai gaw amyu mi, bai tinang galaw sa wa ai hkrang gaw, kaga ga rai, n bung taw ai rai yang, masha hpe myit kataw shangun chye nga ai. Hparishe ni zawn, masha e shakawn shagrau na hpe chyu sha, ra marin ai myit ni hpe tawn kau ga. Anhte yawng lam shagu hta tsun ai hte galaw sa ai bung hkra, ndai lusha kam ladaw hta shakut sa nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lam hpe tsun kanlai ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai lamang hta gam garan ya ai. Uru Sengmaw buga de Catholic sasana du shang wa ai shaning 60 ning hpring labau lara laika buk kaw nna, Hpaga Uru Sengmaw jaw ginwang kata na, nawku hpung mare kahtawng ni gaw de hpang wa ai labau lam ni kaw na, nawng ngam nga ai Shi-it Yang mare a labau lam hpe bai na lu na ga ai. Shi-it Yang mare gaw, dusat dumyeng hkum sumhpa du zup chyup lu ai jum shi-it nga ai makau e, 1942 ning hta mare de nga hpang wa sai lam hpe chye lu ga ai. Dai rai majaw, jum shi-it a mying hpe la nna, mare mying hpe Shi-it Yang mare ngu ai re nga ma ai. 1973 ning hta hpung masha htinggaw masum nga hpang wa masai re. Dai hpung masha ni hpe Lawng Hkang mare kaw nna yu mada let, 1991 ning shara shingboi la wawng hpe lit hkam shara hku nna masat da ya sai lam hpe chye lu ai. Shing rai, dai hpung masha ni hpe woi awn lai wa sai hte, dai ten hta yu woi awn nga ai sara ni yawng marai manga tup rai sai lam hpe mung chye lu ai. AD 2000 ning hpang de maga kaw nna gaw, Wunpawng Kawmati, Num Hpung, La Hpung, Ramma Hpung ni hpe hpaw ginhtan da let, hpung htinggaw n law ai rai tim, makam masham lam, hpaji hparat lam, galaw lu galaw sha, kanbawm magam bungli lam ni hta shakut shaja n-gun dat nga sai rai nga ai. 1991 ning hta San Pawlu nawku jawng ngu amying shingteng jaw let, nawku jawng gaw kap hpang nna shakut shaja nga ai mare re majaw, hpung masha htinggaw 22 tup mung nga nga taw sai rai nga ai. Dai hpung masha ni hpe tara hkaw sha langai hku nna lit tsam ya let woi awn nga sa taw sai rai nga ai. Matut nna Namtin mare a lam hpe bai yu yu ga. Namtin mare gaw moi mung pyaw ai prat Buda Bude ngu ai nga sai da, 1970 ning jan kaw nna gaw gat dut sha ai ni nga wa sai lam hpe chye lu ai. Laning hte laning masha nga wa ai hta hkan nna mung, 1993 ning du hkra San Pawlu htaman tan gun hku nna woi awn zunlum nga lai wa sai lam hpe mung chye lu ai. 1994 ning hta sara lazum Jayung hpe lit hkam shara hku nna tsam ya sai. Sara Jayung laning mi jan rai yang n nga mat ai majaw, Pawlu htaman tan gun matut nna nawku hpung masha ni hpe woi awn nga sai. Nawku jawng hpe 1996 ning hta gaw kap hpang nna, 1997 ning hta shangut shakre dingshawn shang la lu sai. Hpang shaning, 1993 ning kaw nna Wunpawng Hpung, Num Hpung hpaw da lu sai. 2003 hte 2004 ning hpaji ladaw kaw nna Catholic nawku hpung Hpakan myu kaw na San Patrick Bawda up rai nga ai apnawng sara hte sara num ni hpe kaga ra mara lam ni hpe shaning 10 ning jan krum la ai hpe mung hkam la lu sai rai nga ai. Shing rai, Lawng Hkang sara gaiwang kata na Kate mare hpe bai yu yu ga nga yang, Kate mare gaw English prat kaw nna nga wa sai rai tim, mare hkrang hku nga wa ai gaw 1980 ning kaw nna she tsawm sha nga hpang wa sai lam hpe chye lu ai. 1991, 92 ning kaw nna hpung masha ni nga hpang wa sai. Shawng nnan nga hpang wa ai hpung masha ni gaw, nambat langai Salang Sabaw La Awng, lahkawng Salang Ulung Zaura, masum Salang Maran Lungseng ni rai ma ai. 1992 ning kaw nna Sara Paul Dumhpau La Awng woi awn lai wa sai. Shawng nnan Wunpawng Salang gaw Salang Maran Lungseng rai nga nna, Num Hpung gaw Jan Nkawng Roi Awng, dai ten hta La Hpung grai n hpaw da shi ai rai nga ai. Ramma ni gaw Shadang Nhkum Tang Nan galaw lai wa sai. Nawku jawng hpe 2010 ning hta gap la lu sai. Moi na nawku jawng San Paul shamying nna, ya na nawku jawng hpe San Pita nawku jawng ngu nna bai amying shingteng galai shamying ai rai nga ai. Dai aten hta hpung masha htinggaw 45 tup nga nga shajang sai lam hpe mung chye lu ai. Ya aten hta, Mama Mary Sabaw Jabu hte Mama Mary Lahtaw Nangbawk yan mung ndai kate mare kaw nna, ndai buga kaw nga let, mama tai wa sai re ai lam hpe mung chye lu ai. Ya aten hta shara kaw e, tara hkaw sara lahkawng woi awn let, hpung masha ni hpe yu mada mara nga ai hpe chye lu ai. Shing rai, nawng ngam nga ai daw hpe, du wa na lamang ni hta bai tsun ginlen ya na nngai ngu, nawku hpung a labau lam tsun ginlen ya ai hta, anhte Jinghpaw mung sasana a labau lara lam rai nga ai, Hpakan jau ginwang, Uru Sengmaw ga de, sasana shang wa ai lam hte, ndai ginra hta na nawku hpung mare kahtawng ni a lam hpe tsun ginlen ya ai lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Nawng ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai na la lu na ga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, shawng de Kut Hkai jau aseng Hupyak buga hta nga lai wa nna, ya yang Kut Hkai kaw bai htawt sit shanu let i Kanpawng bungli a majaw Miwa mung Winju hta du taw nga ai Jan Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, myit dum nga ai myu hte mungdan a matu ru yak jam jau hkam nna asak ap nawng mat wa sai, myu tsaw share shagan ni a wenyi ni yawng hte lam amyu myu a majaw n ngam mat wa sai myu sha ni yawng a wenyi hpe i Madu Karai Kasang matsan dum la ya u ga hte, ngam nga ai dum nta masha ni yawng hpe mung Madu Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju jaw ya u ga, galoi mung akyu hpyi ya nga nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina, Sara Ginwang Mungkawng jau aseng Namsheng mare, lawk 3 kaw shanu nga nna, ya ten hta magam bungli a majaw Pangwa ginra, Holu shan bum kaw du taw nga ai Magdalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Ngai hpe dum nta buga Namsheng mare de matut mahkai htinglet ya sai Aning Lahpai Jalen hpe grai chyeju dum dat lu nngai. Aning a dum nta masha ni yawng mung ngwipyaw hkam ja let e, seng ang ai amu magam yawng hta awng dang ai hku na galaw gun hpai sa wa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Kut Hkai jau aseng Tamune kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw, anhte Kut Hkai jau aseng kata na tara hkaw sara, sara num ni, hpungtau ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, Karai Kasang lam woi ya ai npu e sasana magam bungli hpe kangka ai hte gun hpai shakut lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang lawk 6 kaw shanu nga ai Benedict Nhkum Doi San gaw, tsawra ai kanu kawa ni, anhte kashu kasha ni a laika hpaji madang tsaw wa lu na matu hte, jau mama tara hkaw sara, sara num ni, ningbaw ningla ni law wa na matu, anhte ni yawng ja ja akyu hpyi shakut ya nga ga. Bai, ngai myit dum lu ai hte, tsawra ai kanau kasha ni hpang de e kachyi mi tsun shadum mayu ai gaw, lai wa sai shaning law law hta e, ngai manang hpung masha naw rai nga yang, Katolik hpung hpe grai shatan lai wa sai. Rai timung, ya ngai wa ai la gaw, Katolik la kaw bai wa ai shaloi kaw nna, dinghku shang ai hpang she, Katolik makam masham atsawm sha bai chye na wa ai hpang, gara gaw hpung madung re n re hpe e chye na wa ai shaloi, ngai tsun kau ai ga ni hpe bai sumru yu yang, shut ai lam hpe chye na hkawn hkrang lu ai. Dai majaw, tsawra ai kanau kasha ni e, gara hpung kaw naw rai nga timung, hpung lam hpe gaw n shatan ga ngu mayu ai. Hpang e tinang tengman ai makam masham lam lu wa ai shaloi, shut ai re ngu ai hpe hkam la, myit malai lu wa chye ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya ten Zaubung jau ginwang Manwunji lawk 1 kaw shanu nga ai Teresa Tashi Hkawn Ra gaw, ya ten hta Zaubung jau ginwang Manwunji lawk 7 kaw shanu nga ai kanau Sumhka Hkawn Nan shi a hkumhkrang nga n pyaw hkam sha ai shaning law law rai nga ai. Kanau Alwan hta mai tsai let e ngwipyaw hkam ja ai hte hkawm sa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shayi Lagyen Bawm Win mahkawn da ai, Shawng Lam Na Brang ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Alam Bum Jau Ginwang, U Byit Marai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung yung shing kaw du nga ai, Jan Mary Labang Htu Lai kaw nna, lai wa sai January shata hta, asak 17 ning hpring sai, tsawra ai kanam Patrick Labang Myu Lat Awng, lai wa sai shaning ni hta ngwipyaw hkam kaja tawt lai lu sai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, matut nna rai tim, ngwipyaw hkam kaja let, masha man e myi man pa akyu rawng nna, kanu hte anhte kamoi makyin jinghku ni a kamhpa ging ai shadang sha rai nga u ga ngu, ngai kamoi tim akyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, anhte Shadau mare kaw na, kaji ten na kanawn manang ni rai nga ai, Jan Njip Roi Seng, Jan Nding Hkawn Mai yan hte, jawng lung manang, Jan Shadau Doi Ling ni yawng hpe marit myit dum let, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, shanhte du nga ai shara kaw na madat hkam la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Sawbung Jau Ginwang San Luka shara ninghtawng, Hkashang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Shuli Jau Ginwang Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin kaw nna, ya ten hta Manmaw de, myu hte mungdan a matu shakut hkawm sa nga ai, Gu Gabriel Lashi Awng Lai Karai Kasang a bausin makawp maga ya ai chyeju shingni npu hta, ngwipyaw hkam kaja ai hte hkawm sa lu ga matu hte, ningbaw ningla ni yawng mung, myit hkrum ai hte awng dang na matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Cecilia Hpaulu Bawksin, hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Shawng Lam Na Brang ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Yang e, amyu a ntsa, sadi dung ai brang she bai nga yang, ana hkungran bai n byin mat ai rai tim, myit hkum kaji shakut nga u yang, brang hpe tut na nga na, shawng lam majan pa hta ang dan mi hkra, hkauna sulum hta galoi mung brang hpe sha, Karai wa gaw akyu hpyi ya na, ana hpang maga hpe jahkring mi jahkring da, amyu a hpang maga she awng kajang ra sai, hpawt de na ning gaw jang, htoi du wa ai de, an a prat shawng lam mung, sam htapaw na re, yang e, Wunpawng hpang maga she ahkyak nga. Brang e, myu a ntsa, sadi dung ai brang she tai nga u yang, ana hkungran bai n byin mat ai rai tim, myit hkum kaji shakut nga u yang, brang hpe tut na nga na, shawng lam majan pa hta awng dang mi hkra, hkauna sulum hta galoi mung brang hpe sha, Karai wa gaw akyu hpyi ya na, ana hpang maga hpe hkau kun? Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090-45-15-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.